Kadu kavi kacing hon kat news ke lang rat do ana bang pabang pia phan seta me pinya da babirta long pen kardom na pujrik lo kardom tangte pinya da babirta ang ton pen arjoi tha Assam government la pen Meghalaya government atumang bong ahoya puthak lamdon kache tok along JCCPA pen chikroi don thek thepusi pai pai ni phai kora troxiar ni pherangke amaya long JCCPA chairman khorsing teron pen ningje Kedam tang pharo krisir kepra thokepra hini aningkan Karbiang long district kelong ahut India government nang kithik pitekang along le lasi non Assam government lapen Meghalaya government atum angbong lamdon ka chitok along Karbiang long liamen ke klang don ke JCCPA hin pen ke chikroi don thekhe lasi Karbiang long along social organization lapen political do anta Karbiang long li kachrai ji aphan ning isi pen testong pononang pusi JCCPA chairman Khorsing teron pen pherang ke amaya long ningje chok jam je dat si de pasi ing tur pasi si ethe west litum ningje nai lasi nilitum ahin pen ke Karbiang long song ke doan atum phan kachuning ria bang ke lain lo political party non political party song ke doan atum bang aphan kachuning ri ke lain lo alang litum da wang nangi wang si nang pa prang si tum labang so put thak ke party song thang chipu pe phin pen de passing tur pasi si pilema arjap thip unai lasi immediately nelitum boriji la kadu kavya song political non political atum pananta hangsi laso banganil tum kachuning ri doji la anparta kopilama the first responsibility ke kopilama council long sidolo lasila council sor bangke immediately the autonomous council should react la penke they should convene an emergent session to discuss over the issue discuss the issue laso puthak alang litung emergency lason session chepasi ko filma labang so puthak tingki nei moreover landa kalilang alang litum council pe namata ko filma political party doan all party meeting phasi laso puthak chingwai pe menangi lapen ke alang litum sitame ke claim nang hi angdeng doan sitame alang litum along copy records documents doma laso tengsi halabang so regional committee along alang litum Jetham dun Jepeklang dun tek ke menangi lan parta ilitum elected representative do MLA bang athom do bang pido alang litum sitame ilitum MP sitame konat a level appropriate level long bang alang litum sitame pumat ing samri do clip bang achok te alang litum sitame ase chipe do do nai lasi long le phelang ke litum cherani along le jong se avi pulotang te kopilma a council da vedet pu along le jong se avedet 6 schedule da intang te lo along le jong se avedet pulong te autonomous state avilu lasila bangso autonomous state sining pen long le dak wit we chele ke sing miji gele council da dak le pang tang me dami ke ilitum ke ha cheklo long pi cheklo long so long le colony ke chibi dam thege tu la hilo la 10434 square kilometer ke Karbiang anglong along le lo lasila dak Karbiang long Karbiarat doang la pen ka kapre tribes at communities at tum sita me la daga bang ke alang litum sita thanga differences chewan we pin pen nga cherap nga chetu do ni bang pan pen Karbiang long lapen nizang Karbiang long pangrumpet sturi kepra pharo prira thong kepra pre square kilometer along le non give and take policy amen pen long le ki konji angring thetan tang long Athe non Khasi Hills Autonomous District Council pen aduya hoima long ki do arong mausalding umtai santat lapen lumsek Langot malom laswaning kan nangkileji chiti nipa isi pen KHADC pen survey ki bang Japan kati sik pona kidu pen na an social media long klang tang long labang so alam ki pen puputa me 200 jwason cheplang tang long non Meghalaya long ripen West Karbiang long tin thong along lia long survey pen kahumidam Japan do de sangse chesik tang long Lasona pora hot Karbiang long autonomous council ke theke ding atum amek jang klepason kacheplang loma mate lahayalam kya puthak kachikroi dun tong ki dodun joy loma pusi sangkulara atum kamang lapen kaphere so ason dokok long non sabuda long Riboy district pu atar pangthek chetar pontang lahai kopia phana tar pangthek long le kachrai ja phan kalima Kadu kawya songja tum ade ang tun lake Karbiang long le etchet ebengta madu apanta pipe lapen pakon ke puke lam ke joyason mandet long
Ate kidam tang adu ya hoyalam kia long kar dap dun kluk mate ratapan aning kapathe damasai thek long le. Aningkan rangason tak si Lokimon sangho risui jang chingruma me atumpen piningkan lethota Lokimon ahil jume pen ningkana sekpi risui jang krung ching sayame pai ni phain kora trok siarni duarbagori constituency ka parlo dolamara Lokimona doan pi kurua kengri bapuram tobi arong maya hong jayalong ni nia pharman risui jang krung ching sayamai la pen pai ni phain kora narkep arni karcho amai kapedopon Jai me kateng pen ada por phai ke thoma por pen guru poatum kang thir me thek ki piapi ada por phai plira ajiti ma por guru aphan kar chwa sayang deng judde pen krung ching sai pang cheng pon Oh Lokimon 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 Oh Lokimon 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 Oh Lokimon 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 Mayalong me pu prodi prong pi pen kachipahin pu pon amayalong chunbang mirjeng hanse pensi me ki phalam thi la pen alhi ke denga jemek en pon long Mayalong alhi sar po man pen Lokimon sangho ame pu gandhiram timung swalo chingri ame achunbang pi usa ingtipi la pen thaneswar singnara tumhenlo Lokimon aron kroi pamera tompor charlipon lonang la pen Karbiakor ingthur pono nang pu athepi en ponsi kachetong don Karbianglong West Karbianglong lapen Arunachal Pradesh pen kiwang ari soe jangatama phan jumesen thir klong alam the kachethan kachimum padopo ehin pen kedeng pon aningkan wang arson thak ningkan asek kiri so yang cingru mai lapen sarlang angdeng pi ki una dom phan karcho pon labang so sayang deng pini aningkan wang arson thak same ngitung dak ini ngasengkan samedak dolamara kurua kengri ate bapuram tok biarong karlo kimona samu cing itu bangso amai same pini dipon loh nasi bangso amai ki dipon abang ke itu Lokimon songgori sedang cing amai pen lah bangso amai kita yang kontes same pen lah bang ke itu kewang jia owe apan encouragement kipi mate aning kipat hidun de itu kecali pen to ana ale long le malah puthak chathan chipare la pen tum mena khe ke charai kom ji afan pen chenglok mena pindeng sampot mena ilameki la haya puthak tum ke charai kom ke same ke pathir thik pen ke pado verje la haya puthak se pini tum chinti chathan chimum pon lo along ri dak pini Arunachal kopila la pen ahin pen kewang karbiarat doan pini dak nang singrum si non uwe kimi tum bidi cepacoy bidi sore cepacoy sila pulo lasi ngabangso karchu pon bangke sadlang kiun deta tumhan kali sadlang kiun atum along puthot hala corengawar cykelong isi karchu pon asai padopon athema alang litum same corengawar sailelong same ilitum kheya phan alang litum same khidat pen kaike same alang litum same jakong dolo putande kheya phan kaike same aki ong ole pupe tame aningar loge neta kheya phan asapso khidat chipidun thekte khei kisung ho chipidun thekte pula puson alang litum same ki aning ge hang do posini litum same alang litum han ajara son pen le pi pajir movedes same karbi poho pagwet pen mire parwet pen same alang litum han karchu pona saiba angdeng bangini litum aning kanwang same dak pura king risi dengbong asila mangso karcho amai long bangini tum okola karcho chot kali ni tum dak pura king rido dak arna ma hirjumet same dak cho hang pon long arna ma long pura long same bidesore cho en pon pen ni tum han ni tum hirjume same dak pen long pon dolo siano tin bhas same ni tum kurusar lokhoning kien se karnam Lokimona men pen same satlang ki una coating jira ba kado be ara to an bhas same hirjume ni tum hin pen Lokimon songgori sojang chino mai hin pen ninga klong ning thira Mai juddet pen karju alun tame kachipate la pen karju ke thak ajai mek tame padoponsi sayang deng ing thirjir pen patun pon Oh Lokimon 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 avelo nang pa ar nam doa
Dipupen kilometer hini Rong Theng Tom St Mary School Hidi Langso Panchayat Koloni Kachelenga Tor Akile ke no kilit pekajok Araratun Kachelenga Phan Kisum ke Phonang BJP PM Development pu ke Hangkong apurahut Dipurong supi pen kilometer hini sose ke hello Panchayat Koloni St Mary School Rong Theng Tom lapen Hidi Langso malom Kachelenga Towar Akile ke no par pekajok School College Anpartha Hiti borwa ke dama phan Raratun Kisung nang Thektik pesi Kachelenga Raratun pen ning guarantee Rasi Karbi Anglong Autonomous Council Kachari ke theke dingatum laswa tawar prabjin pen selam pona sonte me pik pupusi ar nivang Kacheleng Raratun pen tawar tola Tangti pinia da babirta bangkila pansi kangton iklang